Tere hommikust, tervitan teid Põhjamaade ministrite nõukogu esindusest Tartus ja tutvustan teile täna Põhjamaade ministrite nõukogu ühte toetusprogrammi, mille nimi on Põhja- ja Baltimaade avaliku halduse mobiilsusprogramm. See programm on siis tegutsenud juba ligi 12 aastat ja selles on osalenud siis ametnike üle 3000, nii et on olnud aktiivne kasutus. Aga nüüd siis Põhjamaade ministrite nõukogu programm, avaliku halduse mobiilsusprogramm on eelkõige mõeldud siis avaliku sektori töötajatele, kogemuste vahetuseks, teadmiste vahetuseks, koostööprojektide ja võrgustike arendamiseks. Ning selles programmis saavad taotlejatena osaleda riigi- ja omavalitsusametnikud, aga ka laiemalt avaliku sektori töötajad Põhjalast ja Balti riikidest. Siia programmi saab esitada taotlusi siis individuaalsete taotlustena ja võib ka esitada gruppitaotlustena ning esindatud võivad olla kõik mitmesugused erinevad administratiivsed tasandid, nii riigi asutused kui ka omavalitsused, omavalitsuste liidud. Siis järgnevalt tahaksingi edasi rääkida siis nendest erinevatest tingimustest, mis programmil on seatud. Kõige olulisem, et igas projektis peavad osalema partnerid vähemalt kolmest riigist Põhjala Baltimaades. Ja see põhimõte on siis niisugune, et kui taotleja on Baltimaadest, siis osalema peavad vähemalt kahe Põhjala riigi partnerid. Ja kui taotleja on mõnest Põhjala riigist, siis osalema peavad partnerid vähemalt kahest Balti riigist. Ja siin saavad osaleda ka mitmugused Põhjamaade koostööasutused, mille kohta te leiate meie kodulehelt lähemalt teavet. Väga tähtis on siis, et kui taotleja asub sellele programmile taotlust koostama, siis tuleks esmalt võttagi ühendust oma võimalike koostööpartneritega vastuvõtvate asutustega. Nendega tuleks siis leppida kokku, kas siis nende õppevisiitide täpsem ajakava või võrgustiku kohtumiste ajakava. Ning oluline on neilt partneritelt ka võtta siis vastuvõtva asutuse kinnitus või kutse, mis lisatakse ka taotlusele. Kui need kirjad on saadud ja taotlus koostatud, siis oluline oleks ka pidada meeles, millised on tegevusvaldkonnad, mida see programm toetab. Need on siis lühike õppevisiit, samuti võib taotleda ka pikemaks praktikaperioodiks toetust ja koostöövõrgustike kohtumiseks. Ning alates tänavusest aastast seoses selle COVID-i piirangutega on võimalik neid projekte läbi viia ka veebipõhiste kohtumistena. Projektide kestuse kohta tuleks siis teada, et õppekülastus kestab 3-10 päeva ühes riigis. Pikem praktikaperiood võib kesta kuni 20 tööpäeva ühes riigis. Ja samuti on siis oluline meeles pidada, et kui projekti tegevused on alustatud, siis kogu projekt tuleks pärast esimest tegevust läbi viia 6 järgneva kuu jooksul. Aga üldine projekti kestus on kokku 12 kuud. Siis järgnevalt abikõlbulikest kuludest, need kulud on reisikulud, samuti reisikindlustus seal hulgas, siis majutuskulud ja ka päevarahad. Ja siin programmi juures on siis veel kehtestatud lisapiirang, et majutuskuludele päevarahadele saab programmist toetust taotleda kuni 110 eurot päevas inimese kohta. Kui need kulud on suuremad, siis ülejäänud osakulust tuleks katta oma finanseeringust. Igal projektil on nõutav ka kaasrahastus. Mobiilsusprogramm katab kuni 60% projekti eelarvest.
ja taotlejal tuleks siis lisada vähemalt 40% projekti abikõlblikust eelarvest. Selle kohta tuleb ka vastav kinnituskiri lisada taotlusele. Kui taotlus on esitatud ja see saab positiivse vastuse, siis programmi poolt tehakse ette maks 85% eraldatud toetussummast ja ülejäänud toetus makstakse välja pärast aruande esitamist. Nüüd lähin taotluste esitamise tähtaeg on 30. märtsil. Siin all on toodud ka veebilehed, kus saab lähemat teavet ja minu kontaktandmed on ka siin samas. Nii et tänan teid kuulamast ja soovin head edukat taotlemist avaliku halduse mobiilsusprogrammist.